Bienvenue en République Dominicaine. Dans cette vidéo, je m'appelle Miguel Rodriguez. Je suis barman sur une plage paradisiaque de mon île des Caraïbes, aux abords d'une forêt tropicale. C'est sur cette plage appelée Playa Colorado que je suis venu vous présenter une recette éco-responsable, faite uniquement de saveurs de mon île afin de réduire au maximum mon empreinte carbone. Cette recette magique de mon île se compose tout d'abord de mon rhum favori, depuis que je suis en âge de boire ce breuvage Prince des Caraïbes. Produit de l'autre côté de l'île, non loin de San Pedro, dans la distillerie de canne à sucre nommée Ron Barcelo. Des années 1930 à aujourd'hui, il a su évoluer avec le temps. J'en ai sélectionné une cuvée spéciale intitulée Organique, issue d'un jus de canne à sucre préservé de tout traitement chimique et d'un vieillissement en fût de chêne. Il développe des arômes délicieux de fruits rouges à noyaux, de tabac ou encore de cacao. J'en incorpore 30 ml dans mon cocktail. Dans cette recette, je veux vous faire découvrir un bois sacré sur mon île, le bois de Gaillac. Ces arômes subtils se mêlent parfaitement au Ron Barcelo. C'est donc dans une grande bouteille que je l'utilise pour faire une préparation qui s'inspire d'une recette typique de la région que l'on nomme le mamaruana. Revu à ma façon, je l'accommode avec des saveurs captivantes, des bâtons de cannelle issus de mon île, d'une poignée de clous de girofle qui apportent de la complexité au Ron Barcelo, et de vins non terminés par les clients de mon bar pour leur donner une seconde vie. Je laisse infuser le tout durant quelques heures. Je remplace ensuite ce vin par le Ron Barcelo, et ajoute des cuillères de miel de forêt tropicale que je mélange et laisse infuser à nouveau. J'incorpore 30 ml de cette préparation dans mon shaker. La carambole, au goût sucré et acidulé, s'exprime parfaitement en confiture, préparée par mes soins à la vanille récoltée non loin d'ici. J'en incorpore l'équivalent de 2 cuillères de beurre dans mon shaker pour apporter de la consistance au cocktail. Le citron vert, quant à lui, apporte de l'acidité pour une bonne balance des arômes avec une moitié fraîchement pressée. Comment ne pas vous parler de la reine des plages, la noix de coco, fraîchement tombée de l'arbre. Son eau subtile va apporter de la minéralité à ma recette à hauteur de 50 ml. Puis, je la fracture en deux pour en récupérer sa pulpe que je mêle à du lait concentré, de la crème et des zestes de citron vert. Cet appareil gourmand, je le réserve dans un siphon pour compléter ma recette au moment du dressage. Tous les ingrédients de mon shaker, je les mélange avec énergie, avec passion pour qu'ils se combinent de façon homogène. Cette coque de coco, fraîchement ouverte, je la dépose sur un tapis de sable comestible composé de farine et d'huile végétale, pour ensuite y déposer un glaçon Ice Cube & Co que je submerge de mon cocktail aux saveurs de mon île. L'autre moitié est un support parfait pour y déposer un cornet de glace en biscuit, que je remplis de mon appareil gourmand à la coco qui rappelle l'ambiance des vacances qui règnent ici. Je décore d'éléments locaux avec 2 tranches de carambole qui rappellent les étoiles de mer habitant les coraux des environs. Le tout est surplombé d'une bulle de sucre qui remplace une bulle de Flavor Blaster arôme fruit de la passion. Mon cocktail Coco Colorado, symbole des plages de mon île, remède contre les températures caniculaires, emblème des défis écologiques dans le domaine du bar. Cette recette a été imaginée pour la compétition organisée par Organics We Are, parce que tous, nous pouvons créer de grandes choses dans un petit monde en danger.